Julián Quito, el héroe sin rostro. Historia basada en la sublevación de Columbe de 1803. Columbe llaqtaqa Coltaquiti, Chimborazo markapimi sakirin, Riobamba llaqtamanta 38 kilómetro karupimi kan. Kay kitillika Chimborazo markapaq ñawpaqman wiñarishkami kan, 1578 watapi wiñachishkami. Shinallataj Coltaquitipaq ashtawan hatun kitillimi kan. 64 ayllu llaqtakuna, chusku kushkakunatapashmi charin. Chaypi wacharishkamanta riksirinkuna 99 kankuna. Puruá llaqtapaq kimirishkaman kan. Kichwa kawsaymarkapaq kimirishkapash Columbe, Jinjin, Pulucati, Tanquis, Sablú ayllukunami tiyankuna. Columbe kitillipika papa, waña, quinua akapikunatami pukun. Shinallataj ayllu llaqtakunapika wagra llamakunatapashmi wiñachinkuna. Columbe llaqtapi riksinaman shamuy minero machikuna, ñawpa wasikuna, Antakuro shayarina, Tayta Rumi, Cruz Loma chiri urkukuna, llulluchas, Paylapakcha, La Playa, rikuna kushkakunata rikunaman shamuychik. Columbe llaqtapaq raymikunaka kanmi watanta 16 punlla aymuray killa. Kay kitillipi 223 wata yalishka pacha, Tayta Julián Quito, Mama Lorenza Abemañay, Cecilio Taday, Francisco Curillo, Mariano Hualpa, Lorenza Peña, Jacinta Suárez, shuktak mashikunapash mana alli ruraykunata harkankapak, paypa runakunata ama chinkankapak shayarirkakuna. Julián Quito, el héroe de Columbe. Este proyecto es parte del Fondo de Fomento de las Artes, la Cultura y la Innovación, línea de fomento de la memoria social y el patrimonio cultural. Convocatoria 2025.